So, war nur kurze Unterbrechung zum Husten. Gut, also wir haben jetzt, das haben wir ja fertig jetzt. Und scheinbar fehlen uns noch fünf so Dinger. Anscheinend fehlen hier ein paar Diamanten. Damit können wir nix machen. Da geht's aussi. Haben wir denn wir irgendwo Diamanten gesehen? Da ist auf jeden Fall der Kristallschädel. Also zumindest schaut's danach aus. Irgendwo weiter geht's nicht. Dann müssen wir nochmal zurück. Was haben wir denn im Inventar? Eine Schaufel. Also die Lore können wir erst betätigen, wenn wir den Hebel haben. Da fehlen uns noch ein paar Teile. Ja, was fehlt uns denn? Wissen wir nicht so genau. Gut, also wenn's wirklich ist, können wir uns natürlich einen Tipp holen. Wir haben ja fünfe beieinander. Ach, da müssen wir was machen. Ach, wir müssen schon wieder was suchen. Also Dartspiel haben wir. Der Pfeil fehlt. Der Pfeil. Da ist er. Ja, es ist auf jeden Fall sehr geil gemacht, das Spiel. Eine Kamera. Und es ist irgendwo noch eine zweite. Da, da. Dann haben wir einen Ziegelstein, einen Krebs, den haben wir da. Einen Knopf. Eine Spielkarte. Ein Bauklotz. Einen Haken und einen Ring brauchen wir noch. Halt, Moment einmal. Das war der Knopf. Zuerst muss ich den Knoten abschneiden. Ja, mit was soll ich den denn abschneiden? Mit was schneiden wir denn den Knoten ab? Dann fehlt uns noch eine Quaste. Was auch immer das sein soll. Was ist denn eine Quaste? Ach, da war der Ring drin, in der Kokosnuss. Ja, der Haken ist das da. Eine Kerze und eine Feder. Und eine Quaste. Da ist die Feder. Ach, des is e Quaste. So, dann brauchen mer noch eine Kerze. Ja, ich seh awwer ko Kerzen. Also net auf den ersten Blick. Die Sachen sin ja immer relativ gut versteckt, damit mer suchen muss. Da is e Stift. Ja, die Kerze, des is die Frage. Wo is die Kerzen? Ach, da is e Messer. Also en Haken hammer aa schon mol. Un jetzt fehlt, wie gesagt, die Kerzen noch. Ja, da bin ich grad etwas überfragt, wo die sei soll. Ich seh nämlich gar nix mehr. Halt, da sin mer wieder abgehaut. Wahrscheinlich wird's da irgendwie an dem Gerüst versteckt sei. Gut, wir könnten natürlich jetzt unsern Tipp holen. Wenn mer's nicht finden. Un ich dät sagen, wir machen des jetzt einfach mol. Ach, da is die Kerzen. Ja, da hätt mer sehr lange suchen können. Jetzt müssen wir den Kran zum Laufen bringen können. Also, wir haben alles beieinander für unsern Kran. So, und der war da hinten. Pass auf. Haken, Seil. Und des macht er zum Glück net allein. War da zu schee gewesen. Da fahrt er um mich. Da fahrt er. Affi. Obi. Das geht so nicht, Tom. Lass mich mal ran. Hä? Ach so. Da haben wir eine Rohrzange und den ersten Diamanten. Lila Edelstein. Schraubenschlüssel. Gut, draußen sin mer erst einmal fertig. So, dann gehn mer widder obi. Un setzen emol den ersten Diamanten ei. Oder muss der do mei, oder? Ja gut, jetzt is er eh schon drin. Werd schon stimme. Gut, was könne mer noch mache? Des do werd erst frei sei. Oder funktionieren, wenn mer irgendwie des Rätsel fertig haben. Also mit die Diamanten. Ich frag mich grad, wo die annern vier Diamanten sein soll. Also im Moment schaut es e bissel schlecht aus. Müssen mer denn do nochmal was mache? Eigentlich net. Hab ich do was gesehen? Nee, gut.